Hello guys, welcome back to my channel. Tuni nga hi le bol diu hi, bagan a thil ho kahung vetsah diu hin, iti bang bang nam pha nasah na vem kahung vetsah diu hin. Hiche channel a hi ana lut masapen, ave masapen hijongleu lungset in like, share, subscribe neina bolpeh diuvin kahung tem uve. Tua hi mulhoi ti u na. Hichu kahung vetsah ding. Mulhoi. Hello. Namu nai mo? Mulhoi hi. Aga phat dan hi. Nasa hi. Aga hoi thei dan hi. Ave vo, ave vo. Ho hi. Phungong nemcha bou hi. Gaboh lai tah hi, tua hi. Chi le thinggai ti ho chu hin. Lai hin nong. Mulhoi khat aum kit in. Chong hi lychee kiti ho, hoi hin lychee. Ma hi aga phamo jep in. Kum kit lang la ol ta hung pha ding dan a vang um in. Bagan nong hi veng vo khul dan hi. Kilhou nim nai sen lou lai hi. Langa ho khu kuva lei ahin, kuva bagan na. Kuva bagan ahin. Tua hi lengthei, lengthei bagan ho kahin vetsah diu tan. Chule kuva hung ga dih dih tho tan. Ho hi lengthei hung pan tan, lengthei. Tua hi, hello. Lengthei lei lang ho iga vet pat diu tan, aga ho hi. Iti ti um sah vem. Alei jong kisuh nam hi lai in te. Ho hi ve vin. Lengthei. Sat lai le tui a, tui jeng hi. Sat lai le tui a, tui hi. Tui dan hi. Seibe ding umlou hi. Thingbah ong apul lah lah jeng in. Aga hong hi. Suhset lah lah jeng hi. Tu chung hi. Lengthei. Ong chu. Aga hi. Lengthei ga hi. Lengthei ga. Mu nai mo. Ho hi lembu. Lembu hi. Lembu.